Нохчийн къам нуьцкъашха маршо дӀаяьккхича а, дӀаяккхалуш ца хилла паччахьан Ӏедале нохчашкара синмаршо, паргӀато. ХӀора а нохчочун амалехь бӀеннаш шерашкахь гулдина къоман яхь, оьздангалла, эхь-бехк, нийсо езар, харцонна дуьхьало яр. Маршонан туьра мукъа буйнара баьккхинехь а, шайна юкъара Ӏадатийн бехкамаш ларбеш, гӀиллакх-гӀуллакх сийлахь лоруш баьхна нохчий, паччахьийн къизалла а ловш. И дерриге тӀечӀагӀдеш долу масал ду нохчийн исбаьхьаллин литературин бухбиллархо волчу Бадуев СаӀидан кхолларалла. Бадуев Сулайманан кӀант СаӀид цӀелахь вина 1904-чу шеран 28-чу августехь Соьлжа-ГӀалахь. Цхьаболчара 1903-чу шарахь олу. Цуьнан да кегийчу совдегарех хилла, ша хьалха Мартан тӀера схьаваьлла а волуш. Совдегараллица башха баккхий бахамаш гулбеш ца хилла Сулайман. Доьзал кхаба гӀерташ ваьллина. Хин волчу яздархочун бералла Соьлжа-ГӀалахь, хьалха Мартан тӀехь дӀаяхана. Мартан тӀехь дукха гергара нах бара БадуевгӀеран. Кест-кеста цаьргахь хьошалгӀа хуьлура СаӀид. Хазахетара кӀантана, ша Мартан тӀе валийча. Шен хенарчу берашца ловзуш, чӀогӀа самукъадолура цуьнан. Юьртана гена йоццуш йолу хьун, хиш, шовданаш, дӀаьржачу генахь кӀайчу тахкарлахь схьаго лаьмнаш, наг-наггахь охьайоьхкинчу бамбин оьланех тарлу мархаш, шена тӀехула лела сийна стигал. И дерриге исбаьхьа Ӏалам чӀогӀа тидам беш тергалдора жимачу СаӀида. Леррина ладугӀура кӀант юьртахоша йоккхачу корматаллица олучу иллеша, дуьйцучу туьйранаша, дийцарша. Халкъан дешан марзо йовза Ӏемира СаӀида. Барт кхолларалла гуттаренна езаелира цунна. Шен дас Соьлжа-ГӀаларчу реальни училище деша дӀавелира СаӀид. Ойла тӀе а хийтина, дика доьшура цо. Къаьсттина дукха езара цунна исбаьхьаллин литература. ТӀевирзина Ӏамайора оьрсийн классикийн произведенеш. Юх-юха йоьшура Пушкин, Лермонтов, Толстойн, Чеховн, Горькийн, Горькийн книгаш. Амма дита дийзира дешар. БадуевгӀеран да кхелхира, кегий доьзалш тӀаьхьа а буьсуш. Уьш кхаба а, церан терго ян а дезара доьзалехь воккхах волчу СаӀида. Цундела йиъ класс чекхъяьккхинчул тӀаьхьа дешар юкъах а дитина, балха хӀоьттира иза. Октябрьски революци а хилла, совет Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа бен таро ца хилира Бадуевна кхидӀа а деша. 1922-чу шарахь БургӀалахь кооперативни курс чекхъехира цо. Цул тӀаьхьа цхьана муьрехь товар лелорхочун болх бира. Амма Бадуевна шовкъ долуш болх бацара иза. Цуьнан дог ца летара йохк-эцаран гӀуллакхех. Цуьнан ойла кхечахьа гӀертара. Шен къомана юкъахь йоза, дешар даржорехь, халкъан Ӏилман серлонга доккхучу балха тӀехь дакъалацар дара Бадуевна лууш дерг. И Ӏалашо кхочушъярхьама, хьехархойн курсашка деша вахара иза. Уьш чекхъяьхна, хьехархочун болх бира СаӀида. Школехь берашна хьехарца цхьаьна баккхийчарна йоза-дешар Ӏамадора цо. ТӀаккха а исбаьхьаллин литературе болу безам доллучул чӀогӀа бара. КӀорггера пайда оьцуш ешна йолу классикийн произведенеш Ӏаткъам ца бойла дацара Ӏаламат похӀмечу СаӀидан. Цул сов, леррина Ӏамайора халкъан барт кхолларалла, халкъан хьекъалан хьоста и хиларе терра. Школехь хьехархо болх беш волуш язйо цо шен дуьххьарлера произведенеш. 1925-26-чу шерашкахь язйина стихотворенеш, кегийра дийцарш «Зорба туху» серло газета тӀехь. Адамаллин хьесапна генарчу Ӏадаташна а, харц молланашна а дуьхьал хьажийнера уьш. Дукха сиха кхиира яздархочун кхоллараллин корматалла. ТӀолху шераш юккъе девллачул тӀаьхьа яздан волавеллачу Бадуевс 1928-гӀий, 29-гӀчу шерашкахь язйира чулацамца а, исбаьхьаллин говзаллица а кхоччуш кхиъна йолуш, шен тоьллачарех йолу произведенеш: «ЦӀеран арц», «Бешто». Иштта сиха яздархочун корматалла къагаран бахьана дара коьрта долчу декъан цо вуно говза халкъан барт кхоллараллех пайда оьцуш хилар, оьрсийн а, кхечу къаьмнийн а литературех иза Ӏемаш хилар, лаккхара исбаьхьалла шайца йолчу нохчийн барт кхоллараллин произведенеша яздархочун исбаьхьалла кхиорал совнах, иза кхетавора халкъан ойланех, сатийсамех. Ма-дарра тешаварца гойтура цуьнан хилла дахар, ирсе сатуьйсуш адамо лайна Ӏазап. Шеко яц, цуьнан исбаьхьаллин кхоллараллин орамаш нохчийн фольклорах схьадогӀуш хилар. Иштта билгалъяха мегар ю Бадуевн исбаьхьаллин кхолларалла йолаяларан цхьайолу башхаллаш. Бадуевн кхоллараллин коьрта чулацам — иза оьрсийн къоман гӀоьнца халкъашна хилла йолу паргӀато а, советски замано нахана елла йолу серло а, ирсен некъ а гайтар. Нохчийн шира, вон Ӏадаташ, мекарлонаш, хӀилланаш, халкъана церан зуламе хилар Ӏорадаккхар. Цунна гуш дара халкъана тӀехь Ӏазап латторехь Ӏедална гӀо деш берш меттигера хьолахой хилар. Цуьнан произведенешна юккъехь дуккха а ю молланийн ямартло, вон Ӏадаташ Ӏорадохуш исбаьхьаллин говза язйина ерш. Масала, «ПетӀамат», «Бешто», «Ӏимран», «Ӏадат», «Бекхам», «ГӀу», иштта кхин а царех лаьцна йолу повесташ, дийцарш юкъагулдина, «Ӏадаташ» аьлла, ши книжка арахийцира Бадуевс 1929-чу шарахь «Серло» издательствехь. Оцу шина гуларна чу йогӀучу произведенийн коьрта маьӀна шира Ӏадаташ зуламе хилар, цаьрца хаддаза къийсам латто безар гайтар ду. Яздархочун дуьххьарлерчу произведенех ю цуьнан «Мацалла» цӀе йолу повесть. Къехойн, хьолахойн вовшашца хилла юкъаметтигаш гайтина автора оцу повестехь. Къона доьзал, ТӀелиб, ХӀийжан, хало ловш ду. Мацалла ю цаьргахь, кхечу къехошкахь санна, ялта къийдаларх пайда а оьцуш, шайн хьелаш алсамдохуш бу таронаш йолу нах. Мацалла токхуш болчу къехошна кӀеззиг ялтех хӀума а лой, церан тӀаьххьара говр, бежана шайн дола доккху хьолахоша. Иштта шен бахам стам беш ву повесть тӀера Мухтар-молла а. Бадуевс повестан персонажийн васташ дукха шуьйра ца гайтинехь а, церан амалш, психологи билгалъяккхарна тӀе леррина тидам бахийтина. ДогцӀена, мерза безам бу ТӀелибан, ХӀийжанан берг. Мел яккхий халонаш тӀехӀиттарх, мацалла кӀел диссарх, лах ца ло цу шинна вовшашка йолу ойла, вовшийн ларар. Къинхетаме, догдика адамаш ду уьш, тешаме, хьанал бу церан безам. ХӀийжан шена везачунна муьтӀахь, шен безам ларбийр болуш хилар къеггина билгалдолу цо хьолахочун Мухтар-моллин лаамна дуьхьало ярца. Хьолах ца буху цо шен безам. Мацалло гӀелйина йолу ХӀийжан бахамах юьззина йолчу моллин кертара йода сихха ТӀелибна тӀекхача. Мухтар-моллас лелочу гӀуллакхаша цуьнан ямарта ойла, хьарамлонаш, нахана иза зуламе хилар билгалдоккху. 1910-чу шарахь Араелира Бадуевн хабарш, иллеш, поэмаш цӀе йолу книжка. Тайп-тайпана йолу прозаический, поэтический произведенеш яра цу тӀехь зорба тоьхна. Шайн теманашца а, хорманашца а бес-бесара йолу и произведенеш цхьаьна тухург церан идейни чулацам бара. Адамийн дахарехь а, ойланехь а кӀорггера хийцамаш хуьлучу заман чохь къаьсттина чӀогӀа жоьпалле ву яздархо а, шен махкан, халкъан гӀуллакх дан корматалла йолуш волу муьлхха а стаг. Дерриге а шен хаарш, похӀма, кхоллараллин ницкъ даймехкан халкъан гӀуллакхашка дӀахьажор, кийрара дог халкъан лехамашца цхьаьна детталуш хилар ю Бадуевн «Маргӏалан синтаре» цӀе йолчу стихотворенин лирически турпалхочун вахаран Ӏалашо. Яьржинчу метафорах лаьтташ ю поэта шен заманахочуьнга дечу къамелан кепехь язйина йолу и стихотворени. Кхоллараллин корматалла йоккха яра Бадуевн. Цо цхьана меттехь боккхачу айамца болх бора поэзехь, прозехь, драматургехь, публицистикехь. Оцу массо а жанрехь баккхий кхиамаш бехира. Нохчийн исбаьхьаллин литературин бухбиллархочо язйина 15 герга пьеса, роман, масийтта повесть, дуккха а дийцарш, очеркаш, поэмаш, стихаш, статьяш. Церан чулацамо тоьшалла дора яздархочунна шен халкъан дахарна хьалха лаьтта коьрта проблемаш гуш хиларна. Халкъ керлачу дахаре гӀерташ латтийна къийсам, революцин идеяш, бӀаьхой яхчаелла амалш, керла дахар дӀахӀуттуш халкъана йина новкъарлонаш, патриотизман интернациональни дог-ойланехь керла стаг кхиор. Иштта кхиерш. Вайна кхузахь хаа деза, къона литература оцу хенахь дуккха а зеделларг доцуш, дегӀе ницкъ база хилар. ТӀаккха а Бадуевна шен некъ карийра литературехь. ХӀора керл-керлачу дийцарехь стеган амалан цхьацца зил гойтуш, цо тӀаьххьара а дийна сурт хӀоттийра керлачу хенаца цхьаьна ван кечлуш волчу шен заманахочун. Адамийн синхаамийн чолхенаш, къоман психологи гайтар дуьххьара Бадуев СаӀида далийна нохчийн литературин юкъа. Ӏаламат чолхе а, шуьйра а йолу и тема тӀетӀа толлуш, цуьнан бес-бесара агӀонаш билгалйохуш дӀавоьду иза, шен кхоллараллица дахаран кӀоргенаш кхийдаш. Цунна чӀогӀа дика хаьара шен халкъан дика а, вон а гӀиллакхаш. Яздархочун тидам къаьсттина шена тӀехьовзийна ю цуьнан кхоллараллехь чӀиран тема. ЧӀирах лаьцна дуьйций ца Ӏа иза. Турпалхойн васташца, церан вовшашца йолчу юкъаметтигашца гойту цо къизачу Ӏадато, цхьана пайда боцчух йоккха Ӏалашо а йой, нахана юккъе стим тассар, цаьрга цӀий Ӏанадайтар. И тема схьайоьллуш, Бадуевс тидаме ца оьшуш ца дуьсу мел кӀезиг хӀума а. Кхачам боллуш схьадоьллу цо девнан бахьана а. Цул тӀаьхьа атта ду цуьнан произведенин идея дешархочуьнга кхачо. Хьовсал, бохуш санна хетало цо. Мел пайда боцу хӀума ду хӀокху турпалхойн дахар хадийнарг. Мел къиза, ца оьшу Ӏедал ду наха каралаьцнарг, уьш ирсе хила ца буьтург. Бадуевн хӀора турпалхо ша вехачу заманца чӀогӀа зӀе йолуш ву. Кхечерачух тера йоцу шен амал йолуш, дийцарехь юьйцуш ву кӀеззигчу заманахь и амал хийцаялар автор тӀегӀерташ. Ницкъ беш дац турпалхочун. Иза ша вуьту цо чолхечу дахарх кхета а, цу дахарехь шен даго хьоьху некъ харжа а. Кхин цхьа хӀума а ду. Нагахь санна хьалхарчеран шен кхоллараллехь, литературин критико Туркаев Хьасана дийцарехь, яздархо вастийн социальни чулацам башха кӀорге гӀерташ ца хиллехь, турпалхойн амалш кхиоран некъ Цо башха ца теллинехь, и кхачам бацарш дӀадоху цо, «ЦӀеран арц» повесть язъеш. Кхузахь кхоччуш гучудолу яздархочун ша дуьйцучу кӀорггера маьӀна дӀахаар. Октябрьски революци хиларе хьалха къинхьегаман халкъан, цуьнан социальни лакхене хилла юкъаметтиг гайта Ӏамар. Кхузахь исторически бакъдолчунна тӀе а гӀерташ, гайтина халкъан кхетам самаболуш хилар а, и халкъ гӀелонехь латтийна паччахьан чиновникаш, хьоладай. «ЦӀеран арц» повестехь хӀоьттина конфликт цхьаннахьа мала ца луш схьаястало. Турпалхойн идейни, моральни тӀетовжамаш сиха гучубовлу. Повестан сюжет кхуьу керла-керла нах шена юкъа а озош. Обаргаш шен хӀусамехь буьйса яккхийтина аьлла, лаьцна валийна пурстоп волчу Кулдевичан хан-мурд. Цуьнга барт хоьттуш, цуьнан коьртах шед етташ пурстоп Кулдевича кест-кеста олура: «Сволочи, звери, я научу вас!» Хан-мурд лаьцна схьа а валийна, пурстопо цунна таӀзар деш вист ца хуьлуш лаьтта стражник Эльберд. Нохчи ву иза, шен дайшкахь, ткъа шен сица, амалца къоман гӀиллакхех ваьлла стаг ву. Эльберда ша бехке ца хиларх пурстоп кхетаве, шена хӀара ницкъ ма байтахьа аьлла, хан-мурд шега дехча, цо боху: «Коьртара куй дӀабаккха, бакъдерг дийца, ницкъ бийр бац хьуна». Цунах тера ву Мирза. Шен хьашт кхочуш хилчахьана халкъана шех мел доккха зулам даларх хӀуъа дан кийча ву иза. Нийсар дацара Бадуевн драматургин хьокъехь дош ца аьлча, цу жанро Ӏаламат йоккха меттиг дӀалоцу цуьнан кхоллараллехь. 10-х шарахь, 1929-чу, 37-чу шерашкахь цо язйира 15 герга пьеса. Литературин бухабиллархо хиларал совнаха, цунах нохчийн театран бухабиллархо а хилира. Халкъана театр оьшийла а, театро халкъана юкъахь боккха идейна кхеторан болх бийриг хилар кхечарел хьалха кхеттарг Бадуев СаӀид ву. Тайп-тайпана тематика йолуш, шен хенахь хиллачу дахаро хьехна идейш тӀечӀагӀъеш ю СаӀида язйина пьесаш. Церан идейно-эстетически чулацам кӀаргбелира къаьсттина 30-чу шерийн шолгӀачу эхангахь. Тахана и воккха яздархо, поэт, драматург, публицист дуьнен чу ваьлла 120 шо кхочуш, хийла хаза а, довха а, деза а дош ду вай Бадуев СаӀидах ала. Ӏаламо делла похӀма хилар бахьана долуш, цо шуьйрачу новкъа яьккхира нохчийн маттахь кхуьуш йолу литература. СаӀидах Ӏемаш бу вайн денойн яздархой. Иза автор вара дуккха а йолу школьни Ӏаматийн. Цуьнан очеркаш, статьяш, дийцарш, повесташ, роман, пьесаш, стихаш, поэмаш шаьш 40 шо сов зама йоллушехь, цхьанна а ца хиллачу кепара жоп луш ю таханлерчу вайн заманхойн гӀуллакхашна, ойланашна, лехамашна. Цо йитина нохчашна, шен халкъе болчу цкъа а кхачалур боцчу безамах юьззина, цкъа а дийр йоцу яккхий произведенеш. Литературехь цо бинчу белхан маьӀно а, цуьнан дахарехь хиллачу нийсачу идейни тӀетовжамо а Бадуев СаӀид Къилбаседа Кавказехь баьхначу художникийн хьалхарчу могӀаре дӀахӀоттаво хӀокху заманан литературоведаш. Дала декъала войла иза.